SIM, oto SIM tu duo den, Cek. Tu oto Samsat, Cek. Oh, iyo beda ilang ado tu. Yo. Kalau ado ember. Ember lamo. Abih lo ban oto dulu, ado nan abih tu. Iyo. Indak kacik badan, emang ini mano? Indak raso ini badan. Kena badan tu dah. Dekat. Oto tu bayia pajak lagi ni lah. Ma? Ko sedan tu. Dulu kena loncat apa gumbu eh? Lah. Ya, mantap lah, sudah dua lah. Ya, goki senior. Apo ya? Aji, eh? Hah? Aji, pakai apo? Oke, gue yo nak maulang lah kali ni, ada mah. Betul. Mak, masakannya. Koki Surya Baru. Nah. Oh, ndak, ko Rani. Oh, Rani ya. Rani, ya. Rani di mana? Oh, Rani. Rawang. Eh, Rawang. Rawang. Rawang pe longsor tu. Belum tu, Mak. Oh, memang ado mudo tu. Ya. Kau ji motor tak ado deh. Buat lagi segulus selayang. Samo je motor, eh. Kalau segulus selayang. Manih, manih. Wah, iyo rekamannya. Rugi dia lah tu, ah. Mak, mak lah. Ada telepon yang cantik, ah. Telepon jadi yang cantik, ah. Ni sembahyang. Mah. Bagus. Kalau ni. Betul ya? Apa anaknya dulu? Dia itu mah. Tapi tu tak bayar lah apa ini. Tingkah. Banyak lah tingkah, ha. Banyak tingkah. Cara rapi. Nan samo padil, Pak, lah. Inilah kadang. Cewek sorang, cowok sorang buat. Lah, nak satu dua. Lah, samo padil, Pak, lah. Ya. Ya, kadang padil. Ya, beda sehari semalam. Siang awak malam. Yang mana sih laki anak yang Gadang. Gagah lah. Gadang. Gagah, eh. Yang tuo. Ya. Putiah tu. Yang betul-betul khusus tu? Itu. Ya. Itu tadi, Pak, ya. Ah, itu, Pak, ya. Yang mantik kayak tu lah. Tak tahu ni macam. Mantik vario lah. Mantik Pak Cun. Ya. Nah, kan tinggal lah, ya, mantik lah, nah. Pulang bungkuih. Tak ado lah bungkuih. Nah, buliah bungkuih. Dak buliah kalua, dak buliah nan aia doh. Anak buliah mati.